Okushaba oku kukoreirwe aha Las Vegas Hotel omu rurembo rwa Mbarara kandi kubaire kwebembirwe Archbishop w'ekanisa ya Uganda The Most Rev. Stephen Kazimba Mugalu kandi kuhikirweho abantu baingi b'ebitiinisa abarimu ba Bishop b'omuri Ankole na Kigezi, ab'eby'obutegyeki hamwe n'abandi baingi. Archbishop Kazimba Mugalu omu kubuurira asiimire Dokita Nathan Kalema ahabw'emirimo mirungi y'entunguuka ei akoreire ekanisa ya Uganda okukira munonga obu yaabaire ari mukuru w'abakristaayo omu ihanga. Actually the reason why I'm here N'enshonga ahabwaki ndi because aha, he was our head of laity for the entire church of Uganda. n'ahabw'okugira ngu akaba omukuru w'Abakristaayo ahabw'ekanisa ya Uganda That's yoona. why I'm here. Niyo nshonga ahabwaki ndi I am aha. here in this capacity Ndi aha omu bukuru obu. as our former head of laity for the province. Ahabw'okuba Dokita Kalema akaba ari mukuru w'Abakristaayo ahabw'ekanisa ya Uganda yoona. Yebare contribution ezi wakozire kandi nsiima Ruhanga okukurinda, okukwebembera. Handi obu obu nabaire ndi Bungyereza nabwo ninshoma nkazayo namutayayira. Dokita Nathan Kalema agambiire banywani be ekitumire yaasiima Ruhanga kandi yaabateekyerereza n'emboozi oku yaabona bwine akiri ekikongi kya UPC akahika n'aha kutoroka omu ihanga akaza omu buzaahe omu ihanga rya Bungyereza. Obote akagambira Rwakasiisi, Sell a thief, catch a thief. Oku niho ngu akirike nyowe ndikurwanisa Museveni ahabw'okuba ndikumanya Museveni niwe yandonzire kunsindika Juba kushoma military intelligence nyowe N'abandi baana baingi ba Nayonda baafiire, ba Kucuuka baafiire, ba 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 Kifuba baafiire, boona boona nibagyenda hamwe. Dokita Nathan Kalema asiimire Purezidenti Museveni ahabw'okumusaasira akamwiha omu buzaahe. Mureebe omushaija ogu Museveni bakasikira nagamba n'amazima. Kurungi abantu boona omu gavumenti ya Museveni bakamuteebera takurya hamwe. He is the right leader. Omuntu orikusaasa, omuntu orikwetegyereza. Museveni waaba nogamba nawe akuhurikiza mpaka okuhitsya obu araheza. Kandi ebi wamugambira byona arikugarukamu nabimanya. Emboozi ya Dokita Kalema etangaarize buri omwe bwanyima y'okushaba okusaasibwa kandi akasiibura obwo arikutiinirira ngu naabaasa kuruga omu magara g'ensi egi. Nyowe kambasiibure kikare, kambasiibure nabwo musiibure. Ku nda ku nda naakukanda kunyongyera emyaka, aginyongyere yaaba atakwenda andeebe. Nyowe nkozire naheeza eihanga eri, naheeza abantu be, naheeza famire yangye, nayeheereza, I am satisfied with what I have done for this country, for myself and for my family. Rwakasiisi ayongyeire yaarabura abo boona abarikwenda kurwanisa gavumenti ya Purezidenti Museveni. Abarikwenda kurwanisa Museveni reero murwanise nyowe timbirimu. Kwonka kandi eki ndikwenda kubagambira, timurikwija kumbaasa. Kandi okusaasirana kwaitu kwa NRM nibyo n'egyo emyaka ei twahitsya omuri egi. Gavumenti yaanyu kugitaho kugiihaho kwonka okusaasirana okurikonsayinga itwe tukaba tukwata abaserikare baine enjota itwe tukaba tutaziine nitubasaririke that level of discipline is the reason why this function is taking place. Dokita Nathan Kalema akazaarwa aha biro bishatu by'okwezi kwa kashatu omu mwaka gwa 1947. Akabaho omushomesa, DC, omuhabuzi wa Purezidenti omu nshonga z'eby'obutegyeki kandi niwe mukuru w'eirwariro rya Mbarara Community Hospital hamwe na St Evelyn School of Nursing and Agro Health Products Limited. Amakuru aga gashakwa Erias Rutugusa.